Debatelecas de nuevo a las no sé qué horas son. Son las 10. No son las 10, son las 7. No sé qué hora es. Bam, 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 bam. Is Gamatoto. Gamatoto. Listo. Oh my God. Yes, I come. Ding. Francia. Comencé. Pam. Mis gatitos están al nivel 0. Al nivel 0, no sé por qué. Están al nivel 0. Están al nivel 0. Ñam. ¡Fuera, perros! ¡Mueran, perros! ¡No tienen fuerza contra mí! Creo que voy a bajar el volumen, no escuchan mi voz, creo. Pero yo lo voy a subir. ¡Ya, no! Boom, bitch. Oh my God! Katamuri y su bambú. ¡Muere! Bamba, Paolito, bamba, es el Davilón vacilo, Davilo, el vacilo, junio 29, julio 20.
¿Vieron qué hice? Solo al nivel 1 vencí a todos sin que me atacaran mi base. Ah, no, esto no está activado, ¿verdad? Rusia, España se van a enfrentar, eso no me lo puedo creer. ¡Comencemos! Usando sordera. Italia, digo Alemania. Caso hace. Ay, ya cambié de peinado, Oh, vamos a cortar. Seguimos con el video. Y antes de iniciar el canto del programa del día de hoy, Ahí está. tengo que darles un consejo para este frío ¿Saben por qué no uso mi titán? Es porque es cuando hay situaciones difíciles, pero eso es contra el rinoceronte. Ahí viene. Naidu, te llaman. ¡Mentira! ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué pasó? El cae Naidu. ¡Muérete! El pingüino pingüinestroco. No. Señora Ana Tomé. Seguimos. El elefante. Tengo un plan. Listo. Que se entretengan. Bam, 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 baram, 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 bam.
Así que concluimos que tú eres un pipiléptico, chico. A ver, señora Anatomía, yo sé que usted no es la narradora moral de su marido, o la cara de chamo que tiene. Pero usted tiene pruebas, lo que confirma lo que usted está acusando de su marido, ¿tiene pruebas? Sin prueba la cosa cambia. Esperen. Ahora tú vas a contarnos a nosotros qué es lo que tú tienes que decir. Tú no fuiste con ninguna mujer entonces. Entonces, ¿qué es lo que tú estuviste haciendo, chico? ¡Ya! ¡Pam! ¡Pam! ¡Wow! ¡Ah, la madre! No puede ser esto. ¡Lo vencé! ¡Lo vencé! Pa, pa, pa. Parece que hasta acá lo vamos a dejar. Chao, chao. Hasta luego.